Halo teman-teman, di video ini Teteh akan share resep ide jualan buat kalian yang pastinya laris dong. Penasaran kan? Simak videonya. Pertama, siapkan bawang bombay. Kita pakai sebanyak dua buah. Belah dua bagian seperti ini. Setelah itu, kita sisihkan kulit yang menempel pada bawang bombaynya ya. Kebetulan, bawang bombay yang Teteh pakai ini lumayan besar iris kotak-kotak seperti ini Nah buat kalian yang nggak punya bawang bombay Kalian bisa ganti dengan 5 siung bawang merah Setelah dipotong-potong Kemudian ini kita sisihkan dulu teman-teman Selanjutnya siapkan dua buah sosis Kebetulan karena bagian kulit sosisnya ini bisa dimakan, di sini teteh nggak sisihkan ya kulit yang menempel pada sosisnya. Dipotong seperti ini. Setelah itu, kita sisihkan. Panaskan mentega, tumis sampai menteganya meleleh. Selain mentega, boleh juga pakai margarin atau minyak, teman-teman. Setelah itu, kita tumis bawang bombay yang sudah dipotong-potong tadi. Ini kita tumis dengan api sedang, masak sambil terus diaduk-aduk sampai warnanya kuning kecoklatan atau sampai golden brown. Kalau warnanya udah seperti ini, kita angkat. Selanjutnya sekarang, ini kita didihkan air. Setelah airnya mendidih, masukkan mie. Di sini teteh pakai mie telur. Bisa juga nih teman-teman, kalian pakai mie spaghetti, mie instan. Pokoknya sesuai selera kalian ya. Ini kita rebus kurang lebih sekitar 5 menit. Setelah matang seperti ini. Sekarang kita matikan apinya nah ini udah kita 5 menit nih teman-teman langsung aja yuk kita angkat dan tiriskan biar gampang kita tiriskan pakai saringan seperti ini kalau udah ditiriskan yuk kita pindahin ke mangkuk setelah itu tambahkan tumisan bawang bombay tadi masukkan semuanya ya Bawang bombay ini bikin rasanya makin enak. Tambahkan 2 butir telur. Sebelum dimasukkan, kita kocok lepas terlebih dahulu seperti ini. Tinggal kita masukin deh ke adonan mie tadi. Masukkan semuanya. Selanjutnya, kita tambahkan susu cair full cream. Ini kita pakai sekitar 200 ml atau sekitar 1 gelas. Tambahkan bumbu, ada merica bubuk. Terus... Ada gula pasir, ini pala bubuk pakai sedikit aja, garam biar tercampur rata. Kita pakai garam halus, dan ini adalah kaldu bubuk. Opsional ya, untuk kaldu bubuknya, aduk-aduk sampai tercampur rata, sampai benar-benar menyatu, baru deh setelah menyatu seperti ini. Sekarang siap untuk dimasak. Panaskan dulu cetakan, kita gunakan api sedang. Setelah itu kita oleskan sedikit aja margarin. Kita oles-oles tipis seperti ini. Setelah itu kita tuangkan adonan mie tadi. Tuangkan secukupnya atau sekitar seperti ini ya. Biar gampang di sini Tete pakai sumpit. Boleh juga kalian pakai garpu. Setelah kita tuangkan minyak, dan sekarang kita tambahkan ini yang adonan cairnya. Ini secukupnya aja ya teman-teman semua cetakan atau semua lubang cetakannya kita kasih mie dan kasih kuahnya itu terus kita tutup nah ini kita masak sekitar satu menit atau sampai setengah matang udah satu menit nih teman-teman kalau udah satu menit seperti ini atau alias sudah setengah matang sekarang kita kasih topping sesuai selera di sini kita kasih topping Brokoli yang udah diblansir dan udah direbus sekitar 2 menit, jadi warnanya tetap hijau cantik ya, kalau rebusnya sebentar aja. Setelah itu kita kasih irisan sosis tadi, dan taburkan irisan tomat. Tomatnya dipotong kotak-kotak seperti ini. Kalau udah dikasih topping, kita masak lagi sekitar 3 menit atau sampai matang. Udah mau 3 menit nih teman-teman Kalau udah 3 menit Sekarang kita buka tutupnya Oh ya teman-teman Kalau kalian mau kasih mozzarella di bagian atasnya Juga boleh ya Tinggal tunggu aja sampai meleleh Kalau warnanya udah kecoklatan di bagian bawahnya seperti ini Sekarang tinggal kita angkat deh Di sini tidak teteh balik ya Tujuannya biar nggak kering untuk mie-nya Udah jadi nih teman-teman Hasilnya dapat lumayan banyak kan Satu adonan bisa dapat 10-15 buah Gimana teman-teman, gampang banget kan cara buatnya? Bahannya juga mudah didapatkan. Sekarang kita cobain sama-sama yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman, ini tuh rasanya enak banget. Apalagi kalau kalian makannya pas anget-anget, terus dikasih saus di atasnya. Jangan lupa dicoba ya, teman-teman, dijamin deh anak-anak atau keluarga tercinta bisa menyukainya. Yuk, kita coba jual. Wah kebetulan banget nih ada dua orang ibu-ibu. Mereka tertarik banget buat cobain. Gak apa-apa deh kita jual 2000 aja. Tuh mereka seneng banget kan. Oke teman-teman selamat mencoba ya. Jangan lupa berbagi membuat kita bertambah. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih sudah menonton ya.